gofledydd neu ddinasoedd tramor di nod i eraill, ond mae gan un bachgen o Gaernarfon restr go wahanol. Nod Steffan Llywelyn, sy'n 12 oed, ydi ymweld ag eglwysi a chadeir lannau, gan ofyn am ganiatâd wedyn i ganu nhw, fel cam tuag at ei freuddwyd o gael bod yn ganwr proffesiynol. Mi ath Rhian Price i gyfarfod ogo, mewn eglwys wrth reswm, eglwys y Santedd Fair y Mergelart. O, pan dwi fach, dwi wedi bod yn mynd i eglwysi ac wedi bod i capel a canu emynau. A wedyn o'n i jyst yn, fel, o'n i'n fy dda, ond o'n i'n hoffi canu. A wedyn nath mam fydd fi cadeir yn Bangor. A wedyn o fy nhad eisiau mynd i ryw eglwysi ac o'n i'n ar ôl yr gwasanaeth. O'n i'n jyst yn canu unawd ar ôl yr gwasanaeth. A wedyn nath hynna jyst dod yn diddordeb i mi. Dwi wedi bod i 40 o eglwysi yn cynnwys Sant Baclan, Fore Caernarfon, Sant Cecilia, Ger Ffrwythydfi. Eglwys Llandin Orwyc, Eglwys Llandin Iolen, Eglwys Sant Ysbair Caernarfon, Eglwys Sant Cedol Pentir, Sant Peters Penros Garner. A beth am y Cadeirlanna wedyn? Wel, dwi wedi bod i Cadeirlan Caer, Manceinion, Lerpwl a Bangor. O ges i'r fraint o dy weld yn canu yng Nghadeirlan Anglicanaidd Lerpwl. Ges dim cyfle'r diwrnod hwnnw i fynd i'r un Gatholig? Na, gwario gorfod o amser yn yr un Anglicanaidd. Ond mae'r llall ar y rhestr. Yndi, so esodd yr un i Lerpwl. Mae yna llawer o rei yng Nghymru, ond dwi eisiau gwneud rei yn cynnwys York Minster, St Paul, Westminster Cathedral, Westminster Abbey a lot mwy. Mae'n mynd i gostio mam felly i fynd â fo i'r llefydd mae Sian Llywelyn pa mor falch ydych chi o'r mab ma. O, dwi falch o'n wadwy ohono fo, ac yn falch o fynd â fo hefyd. Dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth neis iddo fo wneud, well na cerdded y strydoedd. Ydy canu yn rhywbeth sydd yn rhedeg yn y teulu? Dim gan ei fam, ond mae dad o yn canu mewn cor meibion. Ym mha gor? Dyffyn anlla. Dim nhw wedi mynd i Cambridge ar drip. A medru o Steffan pob ffordd i camdefa nhw. I camde chwilio am eglwys. A sut mae pobl yn ymateb pan da chi'n gofyn wrth swyddogion y llefydd yma os geith Steffan ganu lle mae'r cor yn arfer sefyll? Mae'n cael ymateb da, sa neb wedi gwrthod hyd yn hyn. A fel arfer mae yna bobl diarth yna'n aros y sefyll a gwrando nhw yn canu. A chi ddim yn cael dim fach o glapio bethau ar diwedd y solos ma. Ac mae'n ymddangos i fod o'n llwyddo. Boed yn Lerpwl. They were really made up where they all stopped and listened to him. Neu Fergelert. Does he belong to you? Yes, my son. And what's your name? Steffan Llywelyn. Steffan Llywelyn. Well, that was lovely. Thank you. Well done you. What a gift. Almost made me all upset. What a gift, what a gift. Remember the name. I will. Steffan Llywelyn. Steffan Llywelyn. Be di'r gobeithion ar gyfer y dyfodol rwan? Ti eisiau gwneud hyn yn broffesiynol? Oes, sicr, a dwi eisiau gwneud cwrs opera canu a gwneud un cerddoriaeth. Weddol. Llais hyfryd Steffan Llywelyn yn fanna ar ei daith o amgylch yr eglwysi a'r Cadeirlannau. A pharhau na taith y bos gynta. Alun Thomas, sydd hefyd yn dipyn o gant.